Okay. Good evening, everyone. Today is Saturday. It's a lovely day. It's a lovely weekend. We didn't know what saying. Okay, so we are streaming live on OKONORE on Facebook and OKONORE on YouTube. So tell a friend that we are live, streaming live on. Okay, so I'm here with my panel. Honorable TABITAKUM and ASANTE as usual. As you can see on your screen, your Backstabbing In The Diaspora. That's why Abrochime say what you UK, so what Italy, what you will any offender. You can't backstabbing as a D Bibiawo, which you because oh, second year will make him cry. Any offender backstab. Right. You who say backstabbing no ye. Quite diaspora, a general, or be it will be to me backstab will be in anywhere that they are. But you share about your memo, backstabbing a dog. And if you know a honey a bit for say, a walk cry. Aha, na honorable, you are welcome. Nana ASANTE, you are welcome. Thank you. Okay, right. Inti, yeah, check me what I send you a to me. We should start with that and then we'll generate on that. Wako Nimia Efi Ghana, but so omeshe me emano. Papa no kofa Nimia ba omeshe me ma emano no yene. Na sister naba London ko mu ha abebo mo mo ko adwuma ono fe nkola no bibia. Na afi baby na me sister no so office wo nti okonya boyfriend bi eja one no koda e bi a me sister no nyinsɛn no nyinsɛn ya no ne nua ne but anta me do ba ha no ene so ba be hwɛ me nti wo be nyinsɛn di ene ekofie na wo no so say o nkofie o say ene o visa na be spy me so na me yema wo na wo ba so what I say enu no wan nkofie me ametwa watum ampa mo say brana frɛ police for say immigration for so mo me fa sister nkofie no ma be fa sister no na mo di sister boy no o mu say sister na no ho fa no kaka no ya kaka na so sen nti ye ma doctor or ye ma no ko so ni ade odo me fa be china but ya nkofie straight nti mo me ka check up no mo say ni say no kra no or complications be brave nti na wa so mo di omani ko no ho pa ye ma ni social worker ye ma ni bi ya in social worker no help no in everything that she has to go. And yamia drum ye to me amfa na nkofie sister na wo afa no ho afa ne ba ma say social worker no kwa boa no me ne wo no so nyankra ta wo no so
ya a dine what Timas say, or ye free. One day you make it to me, you know. So I tell you, na some no, and I make her say, and the internet was said, dear, never will be trim say, we know, be didn't ne yanko bonny or be backstabbing, na downfall. A crumble has say, no, over say, obi ni nkrata obi say oye no bibi kata wo say me ko twa watum me ma ya tew me me adu wo fie na hu bibi a wo hu nyansa ne ade honorable we dey meto amaw dey na beba ni petri mu nti a ebe ma nipa ye isi So, yo, tea for me that. Also, now, sena, me chair tea for so. Ansana, obi baby, you know, never, sabi, as a chair. Plan obi baby, na, as a chair, because it could be, say, be a nanny pay, or no, or coffee nipa na de naba. Say, be a, idea sentina, me do. Eba yes me pesa obey my they be answer myself no me can yeah oh ebia adwuma say nti na ebia me pesa oba obey ma me when nti na me be fa waba na ebia o ka che nipa no so wo fie no wate ase yes me ba sa adwuma na wo de me ba be ya ma bo so we empempi a ya say you wo fie na amanfo wo fie na we say o pese wo boa no na bia wo ka say wo be fa no na bia ka no be 10,000 a enipa no wo pe kwan abanko a de wo ka say 20,000 pounds kra na wo be ka say wo de boss aka na be fa me ba be tu ama because o pe chance aba ba moment a be man chance a wo be ya ma no ba be duru ha no a face ka tua no na akofa problem aba obia wo fie no pa kontu aka o ka say obakura na obeda honmo na watatan so a obeka semeye na ade fa me bra ba onya ba bedu a na nadwen ayede asesa ana 2 ebi wo so ebi anipa na ode ne ba ya no 1 wakofa nipa na ba ebi a ode na ba so o meye sa adwuma no ye nhwemu wo se eho na wo ye sa adwuma no ma no utua ne ka na wuntua ne ka go so obi betima akofo obi aba oba ofi se ode wa ba no wa wie de bia so an ti fie na wo ye adwuma ma no na wo ye ma no ane aduane ene bi atade bi na wo pa na wakoto no ode abrɛ ba se wo no benya ska bi ato ho a wo pese wudi be ye bibi no eno no nya bi ana hunu se wo firi fie ba no so at least ebi american ebi ano no so ba kwa no wo ma ana wo ba no agya wo nti oba na so oba betena ho no mo na se wo nya bibi mfa nkwa ono so be din ama no nti de ba nso ono so be pe ba bi a ono so benya source of income no ono so dia akofie dia akwakoboa edi se saa de no so wodi nipa no ba na se wo ye ne saa na wonya bibia na bia obetena ho na obehwe o mama o go se kromo obi anim so obi ahwe nkofo mama o mo a etua o mo ka edi se wodi ne ba ye fa nsa beginning no ba ye no ebia ka wo boy ye no obeka se ska se na ebia me de be ma na ebia se ska no ebia me de tete kakra anu e different but still no se nipa ro timi man ska bia wo nya bibia obetimi dia e nti se wa anya saa de ndia enipa no no so to all ma say bi no ofa no ho adwen ana yan so yetimi tate chen se mu bebre e obepia abonti no akochire mu akire nkofo bia me sister me ba na mbra ona demba ba adwuma na me so na me che me ho kire me bibia age se mkobusa no ana se bibia ha enti ayesa no oh na se ne oyesa de a wo so ntimi ntina wo nyesa wani enti wo se bia wo so utimi efa be ma bia na so utimi fo bia onipa no betimi aboa na se bia bibisa enti ono so yenya de saa de no so tini tirim na sa ho kire ne wo mtu ma acha obetimi akwa saa de no ba se nipa ni tua ne ka ode ne ba ile no tua ne ka te se wo ye adwuma wo hwe ne mama no tua ne ka na o ma ne ska de a ifi se so wo saa de ndi a se wa anye ne ye ba se nipa di mfi no ena bia wono nso fi sa ho kire nti no wo saa de a nipa na okofa ne ba no wo saa de na wo timi blame no go bia na obaba be travel chema na wo akire no nti se eno no eye no ma mienu o wasi ahwa ha ni hu ne fare ba ya se de sitie ba am se da be ho no me ma yi kakra me wo
e de kyerɛ fa ho ano no that's it. Nana Asante, who can't hold them? If you kakra me so meka say one say there is a reason behind every behavior. And odi ni pane ba no o si o mehwe ne ma emma no e bi one ne kan no place wo abrochi ase yete ne nim say enye easy class o be first ka aye nbi akofo obi aba etwa ticket ni ade the two started awa ye din so obi go home person ode ne ma be ko child mind and esa ne manti onyu obi ni nua bi na obi o trusting wo fie hwe ne ma na e bi a professional na chese o ye na djuma na wa ba so o be hwe nkola I said, construction colano, Bibian, who agree on it. Didn't say now by whom say, you say, dear, you see, Gakana, Abana, say, Waba. But what is Obeshan Colana? Nin say Abana. Or say Kofia, and some to me can ye. So the cadence is not necessary out not room her. Lucky, why and say Waconia, social with us out. A diamano. Now, what's not Roma would say. Ebia oni obi anyimo oni sa niema na say no be copy nti kofie no was another option a kofie a ebia obey okay wo fie dan so obe watena krom ha oni niema a wo de be hwa akola no unless nipa no ne te no wa agree say okay wa ni manya fitina me nchen na wo na me moa wo but we be force akwan bi so no ensi ye che say de nti a oba ye ne say esa wo be hwe nkola ama me. If you focus na say nipa no hwe so hwe nkola no na wa be fa nyinsan dia ani dia ono fa nyinsan say say oni mutena seka na ono so timi sort bibi out ana me boa na che say e bia na de bibi ai kama enko yie sa se be hwe nkola na akoba ne sa wasisi na nipa ko no you say na yes mo okay your Facebook fans say share your Philomena Thompson or say good evening friends. Charles Kunedu or say great show, honorable. Philomena say very good, honorable. Yeah, okay. A lot of people are watching us. Okay. It's about this. I didn't na promo ha say abrochimema yaba. Ye na ye fi baby, but ne crash ye na yaba promo ha na yabe bre. So be a baby. Na didn't na say we be offend o kakra bia. What the way crowd ko share ni status or the work promo we crowd oni paper. Ena inti wo ye na no brebe me twan me ma kotia be fa na kwa adan o ten hunu sa no honorable oh say no ma no ya na mpempi de bia me kan wa am say omo taye sa na ya na minnim sabia susun ti say ya nyansan da won ntim san say no nipa no oba no onam ne baabi na oba ye na so onam baabi na oba ye nti se emfumso a na akasakasa na aba mu mienu ntema na bibi na happen a utwa nipa na se de ne kofia nti buta se wo no ede emfaso no anya ska na nka obepe wa ha na ye de beba be kan opi hu ana ade ana nka nipa na bepe no ye de ni nyina be ma ana nipa na nkrata na no woni no ye be san dia anka ebia ono so be ye adwuma na ode apebie no ye be san dia be kan de ho ana bisa enti de bia maso ameka na se minim sabi adwen a ya na ekuta bi mu a ema omutimi ede yesa de wode nkata asem ba ekurum ha magretacha ene wowai yesie no ye de nkata na wase yenye no passport ni yedi share na daka mu ana owu ye kwade ne ye no ya bida enti se unya nkrata anu ye heaven visa ana se unya nkrata ni automatic se qualify se ko heaven ana enu na osi ebusa ye ho na nkade minim no se wuti krom ha na nyame aye wadom na so anya nkrata na unua bi aba na ho kire na nko ni bia obi a sabi nyamesro wo mu ukuta adwempa no ekwan a wo fa so a wunyaaye no na wo senka wo di kire wunua no na ono so efa sa akwa no so na wonya bi na emom ka nyankopon wa hira wo mom no a wo kire na sa akwa no se wanya wo di nyankopon asan kire wo ama wunhyira na aye dodo rather than say nipa ni bi no
de bia am catch o bebre na Ghana fo bebre okromu ha no ma o so bi ni nkata de bia na me kwa Ghana na me kwa Ghana aba na me kwa aye fe na de huru nipa no because office nipa no ni nkata ni bia obetimi akọ Ghana ni sa ya re ho se wọ́n ṣe di asante because nipa no ontimi enko nti de bia na je se wa bejun na me kwa Ghana mko na kwa Ghana na wo free Ghana kwa ba ha wo se ha ya bruche wani age na wo free abruche kwa Ghana eno na ye asemwanwa One free ska krom kwa ba bi ahụ kire wo no eno na ye nwanwa na ni asa woni nipa na Ghana kwa na wo ga se me ba bruche na me ba UK na US dia ene ani anwu se wo kwa ba bi a eho no ya adie na ba bi a mo nyina am wo no a wo no sabi ade a woni an se woni nkrata obetimi de atukwa so what de meche na bi adwuma ho asem na mo nyina no kuro na de ba bi a wote na hwa no no so tibi eji se wo free mu no akọ Ghana ntinka we no ne hawo ne sei enti de bi a ne an advice am de man se yen a yenuanom a sabi nyame aboa wo mo emo nyanka de bi a maso ameka no si nyankopon o mra de ma obi o obi atisi etu ye omo ye tu mrika ne ekobaton unse bi di animu na bi to aso na obi di akire yetimi tu mrika ndi o last no oje baton na otimi be san wo mo a omo di animu hu nyina ba no be difference edi sa wu di animu a no nche mrika na ye tu no no difference sa na abrabotie nyankopon wodi enyina aye pa ma no di obi a nhyira ntini nyina didi so ntini ya na yese penfo bu be se di odi akire no etimi be san di odi ekan ho odi e ba na ekira meso de e beba ebi a odi e ba no na 100 pounds o baby na me de na e ba no amaye 150 amaye 150 amaye 200 na be 1000 pounds etimi no mi no no na mfaso o eso ena betimi aba se wo de bia maso ameka no se nipa wo ti wiase na se obenya ska na obaji wani a na akire beba be hia mo di areho ne de ene di areho a mom na akire no benya ska na mfa ni die mrawo ndi sa wo di aba first na de sire obi a ebi ade oba seka wa no ne de beba akire no ono ne de no sa na tie ena ye ngofo bebre wo kromu a omukuta nkrata ekuta British book red book nyina bi emfa so ni omo so enso ngofo mu ni nkata wo kromu ha no a omo time ya japade wo fie emfa so wo omo so bebre ni nam omo de aye ensan no because office okuta nkata bebre de aye tacha ebi di ye rough enso sabi obi a wo ni nkata no ukobu san 1000 pounds obetime nyama ansisi a ba obi so kuta red book ni bi ukobu san just 50 pounds kura wonya bi no de ama enti unkata na wo na de na ma wo di boost na so faso ne de ampa ende mi twa no mi kwa na asante ho ne ba aware mu backstabbing no ewo ba bia tisu kromu ha ne nyina ne nkratasem ya enti obi wo ho a obema bi wo ho ye desperate obema bi wo ho ye desperate enti oba ebia oni ne kunte bia ne kun ne bi ana oni ne rete ne bi enti oboka kope wo hu se oba we me de me hu kobo na obenye bi ama me wata se ne wogya ne kun no odumi ka na okọ ana bema we me de hu kobo na obema bi na wogya ne kun no because okọ from krata na asante me bisa se na no wo kọ ne saa na eye yie ma wa na uti eye ma wa no afa we se nkrata asem no ade a ese nyina ye ti ase ne se ye process na afi so ye ana ye adom nyame wo mu a paper no wo time so ehye ubenya on wontimi nsori enko ba bi e ma paper no enko ka se mo ma me paper because say bia me kunu obi ana me yi no kra wo bi ana okunu kra wo bi a eye process no be fam no watimi aye den e dia cover nye so sorry ya na wa kwaje paper no de ama se jiko na ye nyina de ba kwa asi ehu ne se me ibe ba kro na me gita paper obi nipa bebre apart from see e be gwaru we free Ghana obi be nya wa ware ode wa ba no ye me ba na me nipa bebre ni bi no mo de ba ye nyina ye ne kakran na ebi mo anya bi nti nkrata ne de ese ni ye ti ase ne se eye process na tu eye nyame wo time so a obi antimi stop baby a wo hye bia no
ubenya bi na so de aye wade na eto de bi also a woni paper kra we serious so de o fa ye adwuma no jeja wo de o be si fa ye adwuma ni ska ubenya ne de ube ye serious no unya paper no kra sometimes wa ma wani anya de be ma wa relax no ti ye nya abotre paper ne de e process na ye nya me o time so a obi antimi meje influence am be bi a hye bi e beto a wo amen that's it na se yeshoma honorable inti ye wo abrochi memu ana ba bibia e wase wudi nkomo kire obi ana e wase wo ka wa problem nsem na wo status ana obi bi kire obi ana because I am say normally wo ka nkomo na wo obi di wo nkomo status ne ade kire bi no no de wa backstab we I guess say ye ka yensem e wa nipa I know there sometimes in painful so one ton we area unya no edu na emu no okwa no also genya nsani no akwa kire no yes obi a wuhia na obi a wo ye because sabi obi wo ha wo po asem atie no de asrew wo de meche no omo te sa no so na de bi omo sora no mu hwehwia nsem obeso odi na no betutu wo hu se wudi nkomo ana bia wo ye bibia no obebusawo emu nsem no ne ade wa yi no kwa ye sise ne sensen o peti mu aka kire no no de anyawo ba obi wo so a o kan wasem kire na te se de me kan ye yo nipa bi wa wo kan wasem kire na obe kire o kan o fa sei we a wo ye ntimi moa o fa ha na wo ye se e hon na bebo na se bia bibisi ebetimi amwa muvu akọwanim tani ongofo omutimi advice ngofo all the time bia o ya de na nya obetimi aka chacha dia o ya na nya dia wo ya no so ya obeka kire direct nti ama nipa no uhu left and right ba obi wo ha sabi dia wo so go ka asema kire no sabi na wa akra na ukuta adwen na akoka kire ukro ni nyansa kire wo no isa nipa go ka asem kire na unu se dia nyansa na be free mu aba Oma unyansa bia o wie so obesa de akobonten asfrede and sometimes ni nipa bi wo ha wo de ho bo na me na na kan bi bo say o kan asem o say ya ni esori aye say oba se me kofa be ma na me na atena na ma nsuban ana be ma say me for ba na atena na me na nsuban ye na ma ware no o say sa de it doesn't work at all. What is a nipa when you be shia na nipa no ni papa ana okuta akoma pa hwe na ho asiesiem hwe ne kasa ene ne nante ada na obehu nipa nse di osite na obi a wanye no opa wadi ubo na obetimi ni watena ba 20 years ba da kope wode da kope ene be yimi suba nyina de akire wo oho na 20 years no won say your friend wasted years so wode kire wo ntamo a nka ope oba bi fine nti onipa bi wo ha woni ne di nkomo a ne nkomodiem no ubehu se nipa wo nipa me kama asem kire na obetimi aboa me ana me kama asem kire ko obetimi amana aka na no o ma ne mpia abonten na obi ahu oho ana nipa we me kama asem kire na ekina no entokwakwara ba ye ntemu a wontimi emfa meme atem die ana onkaka bi eno na wo se wo answer so what did me kire no anti na de bia no ya me ka se so wo hemu a ema ne mema no ema ne wo problem more echen mema for ye kasem. Hey, we are sure. I'm telling you the truth. Because a man who a problem more. Echen na de bia ma wo problem ade bia no. Omo ye nya wo no because ma men chel ye nyina se kromu aye ye adwuma. Omo ti bus mu kura na ti bus me na me ka ti bus. No ma sha ase asomasi woni nkata na omo ti bus. Oni nkata ena obi nkata na odi ye adwuma ena na nipa no kwa e wango kanten se woni nkata nka nipa odo ba betena bus. Emema nyesa. So what dey me che no. Emema nyesa be ma kwa be ka che na so mbetena ka mu ni bus. De bia me ka so de hwe. Emma omunya problem eye one. De bia me ka de Nyankopon ma de bua nipa wa asase so. Ene ya dwen ade e wa ya dwen mu a wa ma bonsam anhu se bibi wo yetirim ena bonsam hu ya ena nka wiase nka je se nka nipa ye nyina ya wu na emom ade an se pie firi wa no ba na ote ansa
fa ma fa me fie ma ho na me ne ma so esa ma fa no me ne ma san anya say bi girlfriend no me ti sa so e bi obi be dwen say me say me ne ma sa che say sa no me ne ma san me sere mo be 5 years mi anko na me sere mo enti mo obi mfa me nkosi ba foforo de o say mo hunu say oh say oba akwa asori a ni abọ mpa ye ni aka bia no omo pon ya ebetena ba si mu ana aka mu ni asha ni eka na sorry sofo say we na ye say na the every one aba no omo mo te ba si mu wuni mu omo ebi obi kwa ya wu agent ani asoma no abetena ba si no abetia o kwa de ekire wo nyina wate no asa de no mo asa akomiam. That's true. It is our problem no ewo excuse me say money bi ho say o kana asoma kire wo bia wo on assess nipa na ehwa ansa ofiti ya na ode no ho abo no no start no o kana asem de akire no aniti na make us say problem no na ama all the time so hwe mma ne mema na e ba wo problem more wo de e kwa asore dem a nipa egu asore dem ma ne mama dudu ase na de bia no mu hia mpaibo e ma no yes go ye bon pa ene ma mu pia bonti a no ma san akoka ni asan je afi o mo nsem no ma san ba sorry dem yen san mon pa ma mu ti de bia ma nyankopon bre de bia ma nyame bre wo de ade ma mo a opie ya no akọ no am akọje no asan betina dem nyame san ma no foforo ato da ko sa no ma ni nyina be sa fi nyankopon nsem na afi mu kwa mo beji de mbenya bio ntuma no mo to na reka. Hey, some way to ask for you see, I know yan to the Nareka, yanka, nuntum kaka. Now, some memorable or memorable legal concern, ma 5. Kaboom. So, you said, honorable. Oh, Sunny American, and America say, you carry weight now, majority no. A man say, we are saying, the Bia may come ourselves. If we are saying, no, one more young concern for baby and son, and 9. First one, once abo bi wuto ba bi se on ba to bi abe hu se bibia awu ato anamboa mo de meche no second one so ye nkwala konkonsa wo mi wiase miensa first one ye nwansna second one ye nkwala na third one ye mba yeah that's it. Ena ma so mo ba bi a mo tadi mu konkonsa ba bi a mo ye muti ukwa kurasi a ba bi a omo kodwom so number 2 number 3 aya ba bi omo kobu nsuo ba bi a public pipe no ewo wo omo ko no sa areas miensan ena mo konkonsa no etai gina. Okay. Enti be ma kasa be ma bi wo ha wa chen wo ba ya be ma ono so ye konkonsa no be ma ye konkonsa wo nanti aya hwe ne nanti to say no be ma bi wo konkonsa bi a wo hwe ne nanti a wo hwe nanti te sese be ma bi wo konkonsa bi a wo nanti me ma nanti oh yes a man nanti sa na tie because the super na kwaye se wo ma on kan e ho. Okay, you honorable, my main question where my Asante. And Asante, yan share your dream. What's happening in the dream? Your quay dream. See, now, I say, cleaning your bows, and nurse and your use, and your dream will be town for nothing. But we be beer, mistake, be a crabia, not wako, backstab, do wako can. And the 1 year old himself, and no cano, or can be you ready. If you are not, oh, say, if I was some dream. Nti ebetumi promote wa na nkrofo dodo na wodum bepa wasem but because we na hini nti we a little mistake pe wado beko why should we do that yena mu na ya na me hu ne se eye ni bre because en fa kwa mu one ejuma na nya odia enya o maame dia enya o papa dia enya wabusuani dia nyina na yakwa akọpa ejuma na ye nyina ye pe anu aduane me ba brochu ni me problem a me wo me de bae e na me so minnim odie enti se me shine kakra shine wo adwuma mu ana se me ye madwuma yi ana se ye pe ma asem a die na se ma ko ka se me wo problem se ko back e ko ye backbite ana se backstabbing ana se ko ka bibi ko fa problem bre me ade na wo ko ye na ebi kura nipa na nye se ebi anyo na ade ne ba brochu nye se nipa na ye ko ka se ebi aye yi wudi ko
Ye na de ne pam na obekọ akọpẹ bi obabi fufuro kraye. But asam ebetimi akọfa ama nipa na abeto ne so no. Is that say ya de ne kofi ana de ne kofi etimi fa nsem bebre ba. Na nipa wo ye we ya. Nipa bebre hu omo adaachi na omo ne nam na omo bre ne ade no. E wo bone nkitenkite ebi mu aye o. Adwuma ne nya o ma me de nya o papa de ya. Ye nyina na ye tu kwan aba. Ye emni say ye be kakra akoye kruma na ye be kakra di. Na die mpa no bi be ye wa. E say okoma ne problem wo adwuma mu. Sa de we yakoso pa. Nti ye say ye dodo ye ho ne ye sesa. Efisa niema because emfa frame mre Nana tio ota nipa na bia nipa na pedwuma mu pedwuma wo adwuma but because ota ne nti na bibi nti no o kasa o me pedwuma se wo de ne beba ho pa de na wo boa because wo beba no ba beji wani onyam nti no wo ma ne ngede emma mpo se wo de me ka wati ase ati wase pa eni onyam be na nipa na obeji e wa adwuma mu uye adwuma no dadaada e na ono so pe bi na ye nyam adwuma e na wahu ne mobo e na odi nipa na kwa adwuma no odi obi kwa adwuma mu sometimes more respect because oni mi se una wa ye de wa boa no ipa baako pe na ebi wo ha wo ye bibi mo nye grateful na wa odi nipa na kwa adwuma mu no enu adwuma wa ya wo experience a wo ye enu nyam pen pa na obeji wo obeji usika aka ne de ho ana se obeji increase ana se obeji position ana se die pa na obeye bu ade ne ntiase so ese ultimi ma na problem wo adwuma mu sa ne ma ye kenye kokoso too much te say ye jai sa ne ma na ye mu bi jai sa ne ma na ye dodo ye ho na ye nso etimi akoso pe yankofo akokofo yi me mo mu din won se de omo bo omo of course because mi kwa adwuma no mo kwa na wo ho adwuma vacancy abeto na akofa uni aba no beba no akọ work ama ni nua dadaada nti won sitem bia won ye makoso mo kakran ada na ye di ntimi nyesa ada na ye di enye bi ma ye ho wonye bi ma nipa na asan akofa problem sa ama no okay said ye ho ne de ya reho Philomena say OKONORE, yeah, it is true. Men are more gossipers than women. I see they are more gossipers. Now, honorable, yeah, ban yeah, sorry. Say sorry wo Africa, Ghana, and in the diaspora, hanging backstabbing no, ewo. We say your pastor, your consume yame, and so say only what down for na mo soon. Ewo church back no bo say wo paint no e bi kra mo position bi kra wa sorry ana bibi no kra na nipa ko ta wo no betie mu say oh e bia motonwom mo ye kwa afọ ana bibi a motonwom na bia ma leading role bi wo enwum tuo no mu ade because o ta wo ni ti no obi think say so we dey ne kra nye dem enye de ana bibi sa sorry mu ye mo position kra na obi pese wo tie mu. I mean, why do we go to church then if we want to backstab people, honorable? Asọrị ne deɛ si yɛ nyinaa no yɛkɔ asɔre obiara wɔ n'adwene a ɔde kɔ asɔre obi kɔwura asɔre dɛm a no nkyerɛ sɛ sɛbi ɔyɛ ɔsom nyame nkɔfoɔ na ɛkɔ no ɔno nso kɔ bi ahwɛ obi betumi akɔwura asɔre dɛm na nkɔfoɔ dress a wɔde kɔɛ na ɔkɔhwɛ kwa obi so kɔwura asɔre dɛm a ebi a ɔkɔ sɛ ne nneɛma ehia ne nti no ɔkɔ ne yɛde ama no obi nso bɛkɔ asɔre sɛ ɔno deɛ nyame na ɔkɔ som no because sɛ nsɔre bebree bi wɔ hɔ a wotae kɔ a mmaa no bi koraa ɔmo anyɔnko mmaa ɔmo ne ɔmo wɔ asɔre dɛm hɔ no ɔmo tumi to ɔmo din of course ebi a ɔbaa no ɔba wɔni bi nti ebi a de bia na ntoma bɛyɛ mmienu wɔde baako ba this week ya ne following week no wɔde baako aba ne following week no wɔde baako wɔde ba aba yɛbɛhyɛ da ahwɛ na mmaa bɛyɛ mmiɛnsa na anan na ɔmo grupu ne ato ne din nti yɛbɔ ne din ɔmo nim ne din wɔ asɔre dɛm so yɛbɔ ne din na hɔ na mo na baako bisa hɔ na mo ka sɛ nyɛ asomasi yɛde bi ɔbaa ne kaba baako ne nsa apagya yɛ ba de bi ade koro yɛ de ba asɔre no wɔn ho deɛ mɛkyerɛ no enti nipa saa no kɔwura asɔre dɛm a nyame na ɔkɔ so ɔne nyame na ɔkɔ so sɛbi sɛ wohu sɛ wo nua no
obi a wawura de anyame fie wo kosum nyame no wahu sɛ wo nuan de bia no oba na baako na ode ba de bia baako wonim so woni bi na sɛ wo bia ɛde na wo sɛ wo yɛ obi a wo so nyame no yɛme ka atma ase because Jesus ba na sa na obeka oka sɛ aha me dada gya no wan fra me entoma ana me boa enu ti sɛ wo nua bi wo hɔ no na so woni bi no akɔ nyame fie na so kɔsom nyame na wo nua no ho kyerɛ no no woni bi a no wantimi amoa na afi na wo sa to ni din e wa asɔre dem na sabi ewi ase ya na me ka sɛ sɛ nipa bi a wote wi ase ana sabi wo kɔ asɔre dem ana nya asɔre dem ko adwuma na sɛ position bi ba na ye de kɔma obi sɛ nipa no ebia onye sa position na sɛ ɛyɛ wo ya se ye de ma na nti wo pɛ sɛ wudi no nkwankwanta sɛ fa sabi ye susu se na nipa no ye bayifo na wo mbɔne so na ti wo sa because say ye de kɔma we wo na ye de broad ya ɛyɛ ba ye de kɔma obi a wo ya ho ya de bia no kama so obi a wo ya ho ya wo wiase bia no ɛbɛyifo ana wo mbɔne na ti ne tim okuta bar spread wo papa bia nti ne mu enti sɛ wo kɔ asɔre dem na sɛ bia position bia ba ne de ma obi ana so obi ya de na wo no mpɛsɛ de be ma no mo pɛsɛ mo group na mo je sa de ne fi nipa ne nsɛm a sabi asɔre dem a mo to mo kora no mo sa asɔre no mo timi etena asɔre dem yes ama abɔfo a wɔso mo de nkɔfo kora yira ebre omo asɔre dem omo hu sɛ mo te dem opɛ omo ma no mo ase omo aka wie mu omo sense omo na fa mre nkɔfo because omo be season nkɔfo ebre sense asɔre dem. But this is sabi it say oba we ne be mate yeah it is oba we ne be mate ana be ma no oba ate be ma no yerete na so oba no ni adwempa wo ho ade bia mo fa sa de ntumo oni adwempa na nya akoma pa wo na otia se mo aware no mo ahwe am be struggle sa ma me nche obibi mo be struggle a wa aware nim because Yankopon fa nsia na ma because of ba ko ni adwempa nti nsia na ma ama bia be so no so ba moment a obekɔpɛ foforo obeba na so kuta adwempa ba pɛ wo ho asa na kwa na bi saa na nyame somte obi bɛkɔ asɔre obeka nkɔfo ho nsɛm a de adwembɔne atumu saa nti wo nso obi obeba asɔre no obi aba na Nyankopɔn wabie na akoma mu nti na within be 1 month 2 weeks 1 week na Nyankopɔn ahyira nipa no no ono nko a na asɔre wo na ote no ehyira no ebi mma afede no obeda ne bayifo e wa asɔre dem because of na kuma mu na won bie no wabeda ne bayifo wa asɔre dem a ampa because obenya ahoya obenya envy ema wo mo na Nyankopɔn ehyira wo mo no iti bo nse de bi oto a ada na me nkwa me ba asɔre dada na me de nyame nhyira me na asoma esi oba no achi ya hene normal na ekoso de meche mo na wo start saa de no no develop bibi e wo mu no de na bonsam so saa osefo nsa na ote we no se de wo ye no mahu se migano a metimi ayusu no nam de asra asɔre no and they true enti wo nse saa de na ba be hye mu afi no watena asɔre mu na no na asɔre na ekɔ na nim no ono no evil spirit bi abetena ni mu a wode ese asɔre no ekɔ down ema asɔre na ekɔ fom enti se nipa no wote hɔ no mo na wo so kɔ asɔre dem no akɔsom nyame a I always been saying say men afa na menfa blame ma church members no bebre na me de ma asɔfo na omukutakuta omo ensɔre no because na wi asen de me hunu say asɔfo no instead say preach salvation or they don't preach salvation always no prosperity and omo preach and then ama saa de we nyina no e happen wa asɔre dem no that's right so we preach salvation a enipa no ba asɔre dem ne nkwa de ho asɛm te nipa na what asɔre dem no yes saa de na obegya because obehu say Bible no kra me hu say wote wona de obi nkonkonsa enhyira ma wakwan mu wo ho bɛkire wo nkɔ heaven to obesesa ba wo kɔ prosperity all the time and omo nyina ba radio so a me hu asɔfo so omo ba majority omo ye 100 a omo be ka salvation no 10 pɛ
90% abekwa prosperity. That's true. Ope babra, ope akwantu abra, ope se nipa no okobo krono nkra, ana okobo krono otimi ko sofo ma sofo se, sofo me de aduro we tu kwan timi se shiram na me koba ma na kwakwa. Na nipa beda na otimi afiri ne bwane. Hey, I said me no Oh, and na Ghana sofo no majority aye prosperity asore nko a ana omu pretty. Sabi abrofo omo de bre no, omo nye sa na oma no. Broni jina ho no opichi a kirewa wa no hote ho no ma te se ubenya no ho ane e wa bibifo asofo me agasa me de me sofo me mfa we bia me ame pastor be bia me kwa asore me obi a me pe me ya chinjifo pa na me pe Ghana fo asore ba sa asore we ma kwa for so many years because ono no hote wo no o me kan kire wo se fa webra ubedi ye na say ni say won ye de bia no wo se de ye de ma no ne bible ye wo mu no na obi mu o ka kire wo na fa no ne fa bo obra even sa oye wo ye le a asofu e sori o mo tonton no ono ma wa na woto wa de ba no o hia so ma na emu wo hia so o ka kire wo se tumi na ebeba o ye ni mu nu amana ye adwuma no ene wa ankasa wunipa no ba wa se nyankopon tumi di aba na unkwa na unkodi unsam ne na unkofo oye no nkaka se me de kwasa asam so oye it won't work because nyankopon wo kiri bone ene won pe no ma basa enti wo kọ no wo na wo se wudi hunni e wa awurade anim sa na tie ene aso no ni nyina danis kasem majority adanis kasem ene kwa sorry a ene ye peska ye say ene ye say ya stretch ya me ho akire ye sa na tie enti mu yanka salvation more than prosperity and that's it abema konfansa ni nyina to be twa. Oh no, wait a minute, was auntie. A comment and I said, this is what we need to hear on post. Thank you. Or Pacha said, topic na ye canon, a wunya pa backstabbing in the diaspora. No, because ye na ye to kwa babuchi. Nanso de biano, who ka wasa mutro bi na office ni pano. Obetumi abuawa. One ne ka wie ya na echina. Wodo nam. Na odi wuchi na oka we kra so ye tu no kra no. Say oni tin, oni say, onye say. Nana Asante, it is so bad. What I say, it is so bad. Na se sha brochi memu kra na. Se ne yin na ye kobe ye obi a bre yo kobe. Na se wunnu akwa ho akye no obe bisa obi bia. E kine bia wo se wo sere na na. Nana. What say? Ma dear ye ref finish say. Why you obi papa obi so ayoda? Ena papa ye no prapra ye hu musuo e ade e se wo mwa wo de bua obi wo na be ye especially kra no hey tamo ye enamfo kra na se oye wade na oye ni bi ana so oye papa bi na ntoka kakra ba wo de onye ma wo nyina enye fine nti no se si a wo nye papa time a wo ye papa na wo ni age. Oh, yeah, papa na nipa no so appreciate you. But that's ne ko be ka che ono. Da che obenya ho nhira, we anya kra o ma bi benya ho nhira. Na why ade na wi a wo se nipa no o ma ne nsan na no. De na apese nkoye o. Papa ne de why am na benefit no o appreciate you. Nti unam na wo ka no de pa na time a wo de nante kasa asa ano. De na unya ska bi wo mu ana. Ana papa na why am nipa no pese o de man. Ene kona koji wa de Nambua. Kona kochi u papa ye fi nipa nensem. Ti e wunya uye papa ya. Na wa ye din na nyame na ehira. Na wunya se wa ya ma nipa na de ne nam sa. Enu ane se ye no do ye hu. Ye no do ye hu. Ye nya ye hu papa. Na papa ye no kra ye hu so. Yes. Se kromo ha obi aye o papa. Na se de obi a won so. Na even cry no nipa no from so na say ebia wan kai papa wo ye man na do you have to be saying everywhere so you papa and I say why you be papa na we so ma amanse nyina ate say why ne papa na wa backstabbing no we di my ne papa say oba no me we no you say and then my any say why you say do we have to be
doing that? I won't hear far. That's why I'm saying you are different. And I will be our said Papa no, on say. Honorable, no, Kabibi. Papa, not the analysis say. Ye wo mo mienu because so we ha sabi ewiase ya na normal bebere o ha ye de ba honam enu tin ya we obi papa no ye osa na ese wudi ya so because Bible no kra me ati ase se wo de ade ekuta won sanifa na de ma bunkum a e ma obi nyade e ma ekuta nifa na de ma obi e ma sebunkum ni hu ase no no ewo ho se what de metie no na nka papa de ya ye mfantu ye ho because Bible no kire se wo ye papa na wo ye unua papa na so ye papa bia wakatua ewo soro e ho na wo je akatua e ho no ne ye di nshira de brew sa na tie na sometimes no ya na ye de normal bi ba honamu enu nti na obi papa na nipa no wa appreciate ya na just akwese odi hu ya no but o de me ka matuma say because me kai say na me wa adwuma bim ma fees a company nim me di obi pa adwuma na me supervisor no obi pa adwuma na me de say nipa na ekọ na ga bi be su kire me say ye de obi Africa na aba foforo nti o pa adwuma nto sere me a me ye de me man ba bi nse no no obi na tie na nipa no ayese o ha na ne ade na me fa no ede na ko na me command adwuma eduru ba bi no no ne nkofo akoye ba akon ade sa ayese me a me de ne ko na me say supervisor no omo san di mani ba be hardwe wo ya ade na me ko ka kire na o ka chem say adwuma we a me de ama no we ye de ya me de na aba na ye de ya no obi ko atimi de ni sika hwe obi university ma nipa na ewie school free one who said yes tie no enti sa meme ye nipa bi a meso me ye basabasa me ye sa nkofo ni bi omo ya ka adwuma mu o me pam no afi adwuma mu ho me ka se me ntimi ne ne adwuma because me frame office say nipa o me hia na o me nchen a o mbe ma nipa na akọ ba meme no man fa ma honam mu a me de ko hu mu a mu say papa no wo ya nyame na di amanti bi ja na life mu wo ye na adwuma because me dem nim sa ma ye agi mi hira wie mema no mfa ne simple a emeti sa metaku sa ohu de emeti no ba obi wo so a onu su entimi enya sa se de me abote na amemi nya no ohu ti sa no ma no so o se omo so omo ta ye sa no ungrateful people no omo so advice omo for that say we are say sabi ye mpanfo say komfo boni a watna yare fo ho amara chema komfo pa ba ni nya ne wa because wonye no to antena no ho kakra senka nipa no wi enti so obi ya o papa obi ya o papa kakra bi na timi peja o si ba bi a at least o say wo appreciate ba ya no na America no ebi wo ho ma o he ba bi a no na se de wusi bu a no na de o ye na akire no obeye obibi sa na ya obi timi ba mu e ma wo no ai bi a asema ni kwan se wo ka no no waka te se me media me ka che osisi ai me ye be ma enti ma muwa enso ye oba nkam se nka ba na nka ntokwa bi si ho won se die sitie no obi a bete me muwa se na be ka che mapa mo eno ano no we have 5 minutes enti ya be na 10 hwe se obi akwa adwuma na supervisor na working supervisor no afa wadwuma bia woni nkrata o beto ba e odi obi di aba ena waji wadwuma mu no ebia na supervisor no kwa no kura ni bi waji ase ena mo nyina mo hye adwuma mu na maye ebia na wo bia wo ye nkrata o wo bet time a wo ba ya na wo ni bi ena supervisor no so ni bi bet wajo waji ase na mo yes ha afedu ba na wo saka wo de no wo se supervisor na ye bibi nti no bo ofu nti ukochuku supervisor no wa backstab no se woni bi nti yin na di mfi adwuma na asante we obeka ne sen very sad ya rekopa na nya bia nsi so da na wuli pa ko ye we no dia na afo se ebeba wo so won we na bo ta unsa o ka se papa ye ne bet obi wo ha onye na agi so ye papa ye akokan wo just na tell you obi papa na efi akoma ni
we de wuni sa wo bo nipa no wa bo nipa na wie no no papa ye na wo ye no de fa ho ama wo ba ye nipa bone exactly ama obi bia be bo ama nipa ehun sa wo ye nipa bone eye ga na obi fa wo adwuma mu no ama wo adwuma sa ye na bibia ba wo koma nipa na problem na wo ye we no fo sa de ne beto onyankopon wo soro ne wo bedi kama bechewo nti yen nyai sa me ma no efa mfaso bia mre yen wo uye we a wunya mfaso bia wo so unya sika unya unya fi wo exactly nti yen steps na yen hwe ni wie yen nyina yen hwe free yen ma kakra ye discuss no yen hwe ye steps ye akra me kan me da see you 3 minutes into ya yen na be summarize into honorable mpacho summarize we den kakra bi backstabbing the diaspora there na was ye there na ni say just a minute na fe na asante so summarize na yen fa juma oh no de sa no ma no Ghana for na high nti mesra ye nyina ye wa kwantuo no mo obi a otie program no yenyi sa de no emfiri ho na emwa yen esan se so Nigerian so omwa wo munua wodi animu a ne nua ba na ode na abehye na anim no omumo di akire so on de meche no se de be ya ye nyina betimi anya bibi no ye de akobo oman no ama na akoso aha nti yenya sa no man na mo so ebua mo amoso ye on gefro no mo so mo tsesa ma adwen se de be ya akina bi obi so hia moa obi betimi aboa obi yo mede media be si asan me kono am se mechia awura bi ono so tie efri Ghana reta enkatia ono so Ghana ono so tie empa every Saturday o tie tie to ono reta enkatia ye chia o se wo so tie efri Ghana yada was sister enkatia why are there pa so follow nyamishra pa nyamishra well done nana asante okay bonitofa na kakra be say ye nyina ya ye bone da ye nyina ya fun obi da enye we nti na ye nye ye nua papa ana ye beka so ya ye we obi aye say nti ye nyina ye obi bone da obi so aye bone da nti ye nhua free niema ye ya affect obi e ha adwen na ye mfa odom tena ye mo aboa ye because ye nyina ye ba ko mo ase ye be pistol ye be pe bibi edi ye nyina be fa ko hia o Ghana akobu akonta one day akwa na be tena ye nyi ani ye nyi ti my mo obi de emme cross obi de ana emme fa obi ayi yenkoso ana yemmo abo ye ho kakra na me gidi se egusu yesa e be boa ma ye nyina ya sesa kakra meka no oh ye de nyame ase ai jumedie no eboa manfo pa je se aboa nipa bebre ye kase aboa amanfo amaware me no kase obi a text me sisi a me se maybe ye di obi asem ewo no so na nipa ne me akasa o se na ware aso twan na ko person of friend no can bet I haven't connected it into no say ya madam ase pa na o se dey just any my can me oh ya be kasa me to say amana ware aso twan don't have medda was na asante medda was won say dwumadie no eboa ni papa na of friend me na me see we are live but o say you know now person can be but let me say ye bewie but anyway o say aboa ne pa na nyama no ekoye pa se na ni age nti we de meja na nemu na madam ose maya die pa okay all right nti backstabbing the diaspora na yabo ne tofa ne sremo a ye nyina ye fi baabi e na ye be promo ha se ye be boa ye ho na ye bibi nti say no say nyina aba e ma ye backstab ye nyina ye nya bibi na embo ye nyina because ebusua ni bi eni ha ya na ebusua na da promo ha ye be ka so bi enko ni fie ni nyina ye be so ya ye Ghana must go we go home to our country motherland into no ma ye do ye ho ni ye njai chukin you know what I say enye cry yo ye better must say all right you say bye bye to your fans honorable and Nana Asante say bye bye everybody bye bye ati ko mo ba ye da masi bye bye thank you na madina yemwa samedi menwe unye mebi sameda muntimenda na madina yemi